Sıra sıra maşinalar gider kendi başına, Qurban olayım Qırım'ın toprağına taşına. Шафике Рамазановой 93 года. Сегодня ее морщины – это напоминание о той боли и испытаниях, которые пришлось пережить. А ведь когда-то она была ребенком, мечтавшим о безоблачной жизни. Родилась Шафика Ханым в 1930 году в Айсерезе, в многодетной семье, в которой воспитывалось шестеро детей. Все они с раннего детства были приучены к труду. Babam bağda brigadir edi, yüzüm bağlarına. Onı anamlara da men de barıp yardım eter edim, tütün yığar edik, tütün dizer edik. Tütün aranı bar edi, balaban. Başqa iş yoq, ogorodımız, qapınıñ ögüne ogorod yoq, quru evler, ev çoq edi. Amma bizde oynamaya da vaqıt olmaz edi. Mektepten kelir edik, işansañ, ağaça bar edik, dağa. Dağdan ağaç kesip, yüklenip sütümizden kelir edik. Yüzüm yığmaya çağırsalar, yüzüm yığmaya bar edik. Mektebe bar edim de, men dördünci sınıfa bar edim. Отца Шафики Рамазановой забрали в труд армию. Пока мужчины были на войне, в крымско-татарских семьях остались дети, женщины и старики. В то утро, в мае 1944 года, в доме у Шафики Ханым были только мать и ее шестеро детей. Keldi anam, a, dedi, bizni pisat etecekler, anamlar kulak yaptılar, meni de kulak yapacaqlar, deyip, başladı ağlamaya. Tez evden çıqıñ, deyip, quvıp çıqardı. Aldı balalar anam, potiklerini çuvala qoydı, yalan ayaq, potik de kidirmeye qoymadı. Шафике Ханым в суматохе каким-то чудом удалось остаться в доме. Понимая, что нужно запастись едой, она принялась месить тесто. Sabah quvdı çıqardı anamları, olar kittiler. Quru men qaldım evde. Soldat kitti, qoydım abile bir legençe amur basayım. Amur basıp bir de yapayım da, yolda şarılayım endi, müsait etecekler. Peçkayı yaqtım. Peçkanıñ üstüne tava da qoymadım, keç olacaq deyip. Peçkayı sildim, üstüne qoydım bir dene biderişni. Geldi o soldatlar, bir tepme tepti de, bidim atıldı da tüşti. Meni de quvıp çıqardı. Endi biderciği aldım, unnıñ üstüne qoydım. Aldım qoltuğıma, keteyim endi soqaqtan ağlaya-ağlaya. Семью Шефики Рамазановой погрузили в вагон. Дорога в Узбекистан была мучительной и страшной. Onda doğanlar da oldı, ölenler de oldı. Ölenleri köterip ataylar, doğanlar ğıy-ğıy oturuy. Alla, episi ağlay, onda ağlamayan yoq. Episi ölmeye kitiyor deyip oturuylar, ne yapacaqlarını bilen yoq. Qaytır, o vagondan qarşısına baqsañ, pitler abile qatar-qatar pitler kite, adam aşaycaq. Шафика Рамазанова вместе с матерью и пятью младшими братьями и сестрами прибыла в Каттакурган Самаркандской области. Лачугу, в которой их поселили, трудно было назвать домом. Qonşumız Acer abla degen bar, üç balacağı bar. Bizde de altı bala. Hepsimiz bir evde. O da qaravulhane, pamuğa qaravul bir adam yaş. Bize evciq berdiler. Evciq güzel bir gözcük. A bunıñ yarımı qadar evciq. O, on can, 12 can onda yaşayıq. На чужбине семью Шафики Рамазановой ожидали страшные испытания. Gecesi hırsızlar keldi. Bir ap qadarcıq evçikte yarım yeri şey dolu. Beş dene bandit tüfeklerinen hepsimiz qaltırayıp simege başladıq. Töşekniñ içi buz sidik. Anam da sesini çıqmayıp, endi kördi anam şeyler alacağını. Başladılar boğçalar taşımaya. Hamma nersamizni aldıñız, akacan, dey anam yalvarıy, balalarıma timeñiz, dey. Sus, onañ, dey, bir daa bir tüfek urıp, biz dizilmiş yatıyıq bir töşek tüşte, hepsimiz. O Acer abla da bile bir kenarda yatıylar. Olar da ketirip bizim üstümize bastılar. Yatıyıq onda dibine ağlayıp. Ondan soñ qışlaqtan işçiler. Brigadirimiz tüfegi de bar da, gelmeye qorqtı da. O şeylerni episini alıp kittiler. В ссылке люди умирали от болезней и невыносимых для жизни условий. На глазах у Шефихи Ханум соотечественники хоронили своих близких, родных и детей. Esabı yoq. Hepsinin, hepsinde dört beş dane balası bar edi. Спустя некоторое время отец Шефики Ханым Амет Аджифахри отыскал свою семью. Пока родители работали, чтобы прокормить шестерых детей, Шефика Ханым, будучи старшим ребенком в семье, все обязательства по дому и воспитанию младших братьев и сестер взяла на себя. Babam geldi, onen çıqtıq. O evcikte o yaşamanıñ çaresi yoq. Qışlaqtan bir göz ev çıqıverdi. Babamlar ne onda işe, işe anam da işe barar edi pamuq çama, çapalamaya. Ha, anam gecesi de olsa normasını becerip böyle qaytır edi. Ha, balalar anamnı körmez ediler. Maña ana der edi, küçük İzzetçamız bar edi de, eki yaşında edi. Bir qazana misir küspesi pişirir edim, bir qazana boğday küspesi pişirir edim. Huyu etip, kesip balalara aşatır edim, anam kördiği yoq. Учиться и получить образование Шафике Рамазановой так и не удалось. Geldiler mecbur ocalar oqumaya alıp gittiler. Ap qadar bala çıqar ki, dördünci sınıf. Biz ap qadar, biz de dördünci yazdırdıq. Geliy ocalar, bala çıqar, episi ayağa qaqay da, oca kirse. Biz Ayşe qardaşımıznen, tezanamnıñ qızınen, ekisimiz de boyumız uzun, oturıyıq qaqmayaq. Ne, nimaga siz turmayapsız, dey da. Biz turmasaq am olardan katta deyip söyler edik da. Ocalar da iç güler ediler, içeri qatar edi. Bir afta oqudıq, qayttıq. Bize o dördünci sınıf bir kapik, bize kerek edi o vaqıtta onuncı sınıf. Öyle de mektebi bıraqtıq. В 1951 году Шефика Рамазанова вышла замуж за Талиба Рамазанова. Вместе они воспитали шестерых детей. В те времена в семье и среди крымских татар постоянно звучали разговоры о Крыме. Ведь тоска по родине не утихала. Bütün o Qırım türküsini söyleyip oturır ediler episi de. On yıl degil, yüz yıl olsa gene yurdunu tapar deyip, hepsiniñ derdi Qırım edi. Bütün cemaat Qırım içün, başqa laf yoq edi. Qırımnıñ qoqusı başqa körüne. Супругу Талибу так и не удалось вернуться в Крым. Его не стало в 1980 году. Шафика Рамазанова вместе с детьми вернулась на родину в 1988 году. Здесь она похоронила четверых детей. Сегодня она радуется, слыша звонкий смех своих внуков и правнуков, и желает им и своему народу лишь одного – чтобы они не видели тех страшных дней, что пришлось пережить ей. Yaşıñız yüzge kirsin, menim körgen künlerimni körmeñiz, deyim. Ağızımdan tişler töküldi, tim-tik belim büküldi. Zeytün qara saçlarım qar kibi beyaz oldı. Belde quvet qalmadı, ayaqta küç qalmadı. Qartlıq belası eken, bir çare bulunmadı.